Olha qual amor que eu dou, velho. Ele é? Ele é...
এটা ঢালি নেন। Look, this is a big mistake.
पानी दे रही है इसे Rashi poster hai Rashi dadi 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 Hello.
Abdul, this is your battery. Abdul, I'm not going to say. No, I'm not going to say. I'm going to say.